Yeah. Crunchy. Nia, mga kalabong, available man la diad Bayambang branch may dried pusit mi, katon laki la dia, diad Bani, Bayambang, Pangasinan. Katawayan ta. Siyempre, no walay dried pusit, mga kalabong, aga nabalang yay dakdakay a sibuyas to, yay sawsawan mi. Ilol! Wow! Yeah, yeah, yeah! Ang balbalingit. Yeah. Crunchy. Katon kayo la dia, mga kalabong, diad Barangay Bani, Bayambang. Tatawayan yo lay dried pusit mi met dia. I love it.